Atgofion aroglau, modrwyau dy ffrogiau. Mae Dai Cefn 'di bod wrthi ers blynyddoedd a 'di cael chydig o adfywiad yn ddiweddar wrth roi ambell i fideo DIY fyny ar YouTube. A maen nhw'n gymeriadau a deud y lleia. Di hwn yn rowlio? Oce, ti cael sip o cwrw. Croeso i'r cyfweliad. Just bits rhwng y tunes a bethau. Dau gem. Iawn, go. Beth ydyn ni ydy band Cymraeg, Lindsay a fi, yn neud y caneuon fatha electroneg. Nath rhywun yn Gaerdydd mewn rhyw blog disgrifio fel fel awkward pop. Awkward, lo-fi, hen. Nathon ni weld hysbyseb yn Aberystwyth, Brwydr y Bandiau. Nathon ni gyd sort of ennill y cystadleuaeth. Yndo, a wedyn nathon ni mynd i Maida Vale actually, t'wod yym yn yy Llundan, recordio tunes, a wedyn nathon ni kind of ffraeo efo bobl, syrthio allan. So just ni'n dau sy ar ôl. Nathon ni penderfynu yn y diwedd neud tiw- neud caneuon. Cos o'n i o'n i mewn bands eraill a petha, a nes i ddeud, o, be os nawn ni brynu beatbox, yeah, thing, i i neud tunes, a wedyn nawn ni nawn ni neud rai caneuon Cymraeg, a ella nawn ni gael ar y teli, petha. So, hang on, ma' hwn ryw pymtheg mlynedd, 15 mlynedd yn ôl. So, you know, ma' 'di cymryd hynna. Dwi'n aros yn yr un un man. Da ni 'di dechrau channel ar YouTube. Da ni un fideo ar y funud, sef ti oedd yn um, gol cynhyrchu, golygu, efo ffôns. Nathon ni wneud um, fideo ar lan y môr efo merch Lindsay, yn do, Lucia, yn, yn actio, yn amser dda, doedd? Jyst yn cicio fy hun yn gam. Fideo nesaf fydd um, fatha mwy urban style i dwi efo baseball cap a'r skateboard a bydda yn mynd rownd Rhyl a hangi rownd efo plant ysgol. Mae'n swnio'n dodge, ond mae'n oce. Mae'n oce. Dim dodge. Dio ddim, dim dodge, na. Mae gennym ni fatha motto, from adversity. Fatha neithiwr, neithiwr o'n i'n trio recordio stwff, a wedyn oedd y microphone ddim yn gweithio. Yeah? A wedyn, oedd rhaid hwn, hwn bildio um, dodrefn flat pack furniture am tua tair awr, yn doedd? A gael, gael cur yn ei ben. Gorfod neud y dodrefn, gorfod mynd i'r brownies. Ie. Ie, plant yna ddim just hanging around, na? And the horse was the Ceffyl, ceffyl, having a bit of a mare, doedd? Total mare, ie. Wedyn ma' 'na stwff fel 'ma sy'n dod yn y ffordd. A wedyn ti'n ffeindio like, 5 munud, oh quick. Yn doedd? Do a quick tune. Oh god, diom microphone ddim yn gweithio. Or sing into, sing into this crisp packet. Bring it, neu rhywbeth, a wedyn put an effect on it. That, that'll do. Bob it out. Nath ni wneud fatha tri gig mewn tua uh, pythefnos. Yeah. Ac oedd o'n teimlo fel world tour, cos o'n i'n hen, oedd o'n i'n sort of rock and roll, so. Oh my god, I can't wake up in another travel lodge, bydde fel 'a. T'mo', oedd o'n, oedd o'n, um, oedd o'n mental. Out of a four pints, ooh. T'mo', I think I'm overdoing it. Mae 'na pethau ar y gweill efo ryddhau. Y plan fydd, neu ydy, um, ryddhau y caneuon newydd a so mae 'na 15, 15 mlynedd yn does? So gael rhyw fath o ryw um, casgliad sydd yn cyfuno'r ddau, t'o', y ddau beth. Greatest hits, B-side and rarities, ella gael sort of um, clawr neis, rhywbeth fel 'a. Thing is, da ni 'di bod yn rhyddhau stwff ein hunain ers blynedd, t'o', ond da ni'm yn dda iawn, da ni 'di bod yn neud o jyst efo um, cyfrifiadur a um, copïo fo a jyst rhoi fatha big, t'o', um, un o'r, un o'r Sharpie beiros 'na. Sy'n dda, ma' nw'n, na. Paid â gael fi'n wrong, ma' nhw'n beiros neis. Yr albwm dwytha, o'n i'n neud o'n hunan efo rhyw fatha peiriant. So pan, pan oedd o'n beepio, cos o'n i'n neud o trwy nos, oedd o'n beepio bob rhyw hanner awr. So o'n i'n codi ac o'n i'n sgwennu ar y thing. Dau cef, t'o'. A wedyn o'n i'n gyrru nhw i bobl uh, radio a pethau fel 'a. Un neu ddau, gyrru rhyw 100, dyna'r thing, bob tro o'n i'n neud, gyrru rhyw 100 copi a gweld be, fatha pysgota, gweld be di'r, um, so ma' 'na rhyw dau neu dri person 'di ymateb. Mae gen ni tua saith fan i gyd. 1 in 7, 17. 9 0, 90. 55. All the fives, 55. 5 and 1, 51. 44. All the fours, 44. 2 and 4, 24. 1 and 3, 13. 1 and 6, 16. 5 on its own. 8 on its own, number 8. 3, 34. 22, 22. 2 and 5, 25. 5 and 7, 57. 7 and 8, 78. 2 and 9, 29. 2 and 6, 26. 8 and 9, 89. Cos dwi'n hel iselder yn yr iseldiroedd. Meddwl yn negyddol, bod yn llai ysbrydol, ar goll ers canrifoedd. Dwi'n dyfaru'r cyfan, osgoi y cwbl, a mae bod yr argraffiadau yn rhannu celwyddau efo'r awdurdodau. Llongyfarchiadau am osod fyny ffrwydrau, am wylio yn y fflamau. Wedi bod sawl man yn dy freichiau, a gweld ti yn y lluniau, y camgymeriadau a'r gwaed sydd yn fy ngwythiennau, sy'n awn ar hyd y llwybrau, ar hyd y ngeiriau. It's like being paranoid without the fear. Paid â cyffwrdd fi'n fanna, rwy'n mynd allan efo'r holl moel fama. Paid â cyffwrdd fi'n fanna, mae dy gyffwrdd fatha mellt a thranna. Cyffwrdd fi'n fanna, dwi'n cynrychioli efo'r holl moel fama. Paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi'n fanna, rwy'n mynd allan efo'r holl moel fama. Paid â cyffwrdd fi'n fanna, mae dy gyffwrdd fatha mellt a thranna. Cyffwrdd fi'n fanna, dwi'n cynrychioli efo'r holl moel fama. Paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi. Cos dwi'n hel iselder yn yr iseldiroedd. Meddwl yn negyddol, fi'n bod yn llai ysbrydol. Dwi ar goll ers canrifoedd. Dwi'n dyfaru cyfan, dwi'n osgoi y cwbl, a mae bod y awdurdodau yn rhannu celwyddau efo'r argraffiadau. Llongyfarchiadau am gwylio yn y fflamau, a chwythu yn y ffrwydrau. Cyffwrdd fi'n fanna, mae'n mynd allan efo'r holl moel fama. Paid â cyffwrdd fi'n fanna, dwi'n cynrychioli efo mellt a thranna. Paid â cyffwrdd fi'n fanna, mae'n mynd allan efo'r holl moel fama. Paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi. Paid â mynd, ti'n cyffwrdd fi'n fanna. Paid â mynd, fyny foel fama. Paid â mynd, ti'n cyffwrdd fi'n fanna. Paid â mynd, i fyny foel fama. Paid â mynd, ti'n cyffwrdd fi'n fanna. Paid â mynd, i fyny foel fama. Paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi, paid â cyffwrdd fi. Ah, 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 38. ah, ah, ah. It's like being paranoid without the fear. 4 and 7, 47. House.